Ambo ka dikapakambang, pangka no nan ditanam ujuang. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam, kapanehan lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu ujuangnyo. Iyo tu? Ah, nan iyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah, baliau-baliau nan di rantau tatap takana jo kampuang. Ado pituah no dek Buya Helmi Khatib dulu, almarhum. Ka langik tabanglah bangau, raok no ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tunggak takana jo sandinyo. Itulah urang magek nan pulang ka ondok. Kalau lah lupo tunggak jo sandi, alamaik rumah ka runtuah. Kalau rasuak ndak saiyo jo jariau, alamaik lantai nan ka patah. Urang bujang kini ndak tantu dino rasuak jariau tu. Bamantun apak no mambuek rumah batu, lai ado barasuak. Iyo. Dahulu urang gaek awak mambuek rumah papan, ya kan? Bagonjong, pakai rasuak, pakai palanca, pakai paran, pakai gadiang-gadiang, pakai sitindiah, pakai alai. Bandua, sitindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malakok, dampa-dampa labah mangirap, antiang-antiang dilangkap buruang, gunjuang no rombuang mambacuik, saganyo ansau mangalampai. Induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Ha, itu rumah gadang dulu. Tapi ndak ado ciluik urang. Sababnyo papatah sajo. Kalau ameh janjang tu, yo ambiak dah. Itaik nah, ado bahaso asli nah. Itaik. Itaik nah. Kaum muslimin, ujuang tabu nan ka kito tanam pagi kini. Pangka tabu lah abih. Ya kan? Ujuang no kito tanam baliak. Maubah parangai dari nan buruak ka nan elok. Kok lah elok, dipaelok dia. Ado bahaso Piamannyo, the best of the best. Wih. Ya kan? Yang terbaik dari yang paling baik. Kenapa begitu? Nabi mengatakan begini, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya, ibadahnya, usahanya, pergaulannya di masyarakat, ya kan, pengabdiannya kepada bangsa dan negara lebih baik dari masa yang lalu, fahuwa rabihun, itu orang menang. Nah, pertanyaannya, dalam iduik ko sia nan ingin kalah? Ndak ado, Pak, ingin manang. Bakoa kan badoso tu. Ah, ingin jo urang manang. Ya kan? Jadi, ndak ado urang nan ingin kalah. Maka, kualitas amal kita harus lebih baik dari masa yang lalu. Itu tanda orang menang. Dan puasa kemarin sampai kita khutbah hari raya akan mencapai kemenangan. Kenapa? Karena sasarannya takwa. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek elok kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang. Kata baliau, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih. Makanya hari depan lebih baik dari hari sekarang. Ya kan? Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi. Siapa yang hari sekarangnya sama saja dengan hari kemarin, fahuwa khasirun. Khasirun tu apa? Rugi. Dia mau rugi? Allah juo ndak mainginkan kito rugi, mako baliau tawarkan perdagangan yang tidak merugi. Baliau nan marantau ko kan kabanyakan urang manggaleh ko. Ha. Kaum muslimin, a pardagangan nan tak rugi? Kalau manggaleh, pasti ado se rugi. Labiah-labiah covid patang ko, iyo banyak kadai batutuik. Itulah pai ampok pulang aban tu. Iyo kan? Tabayia bali godok, tingga bali katan. Di siko galeh balabo, kirolah pokok nan tamakan. Urang tak ado balanjo lah. Nan paliang tagamang urang di Bali. Bali tu stop urang bakunjuang ka sinan. Biasonyo Bali tu, Pak, kalau manggaleh urang lipek takulai labo no. Karano turis tu masih maraso murah. Misalnyo barang, ko ka mangaji ka Bali, bulan puaso, patang, 2 ari sinan. Iyo kan? 25 ribu harago barang, ditawarno dek urang manggaleh ko 25 dolar. Diagono dek turis tu, bara bali no ko. Rancak bahaso itu, sadonyo. 25 dolar dek urang manggaleh. Mereka masih menyangka itu murah daripada di kampung mereka. Cubolah labo, cubolah etong labonyo, Pak. 25 dolar nyo jua, 25 dolar Amerika, haragonyo 25 ribu. Nah, kutiko covid ilang itu sadonyo. Tapaso urang tu pulang ka kampuang. Kalau di kampuang kaum muslimin, sadonyo sayua ndak mambali, WC ndak mambali. Di rantau masuak WC kanai 2 ribu. Dia kan nyo tokok lo pintu di urang di lua tu. Capek lah lamo nang takanciang aja. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Begitu. Iya kan? Tapi ada Allah menawarkan perdagangan yang tidak pernah rugi. Ada ayatnya? Ada. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Oi urang nan baiman, pi urang baiman disaruan. Apakah mau kamu saya tunjukkan perdagangan yang tidak akan pernah rugi? Coba bayangkan, urang manggaleh ado rugi. Ini perdagangan yang tidak rugi. A jenis dagangnyo tu antar luar negeri ko, atau tembak ateh kudo, atau malalui HP sajo, atau macam-macam lah caro. Ya kan? Ternyata perdagangan yang ditunjukkan Allah yang tidak merugi itu yang pertama, tu'minuna billah. Beriman dengan Allah. Orang beriman itu tidak pernah stres. Karena semua yang terjadi itu diizinkan Allah. Dan tempat bersandarnya kepada Allah. Kan ado urang awak mambuek papatah, kayu gadang di tangah padang, batangnyo tampek basanda, ureknyo tampek baselo. Itu untuk sekadar kaum muslimin ucapan nan sarupo itu. Kayu gadang tu bisa lapuak. Jan lai tampek basanda awak, apobilo kayu lah lapuak, lah rabah, ya kan? Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Caliaklah. Iyo cindawan bungonyo kalau lapuak. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo. Coba ulang baliak. Basanda awak ka tonggak, ari gampo runtuah. Tu contoh di Turki. Jadi, tampek basanda nan tapek tu ka Allah. Walaupun urang tu saketek materinyo, indak kayonyo lai, tapi nyo basanda ka Allah, dikayokan dek Allah atinyo. Alhamdulillah. Ado hadisnyo? Ado. "Laisal ghina an kasratil mal, walakinnal ghina ghinaul qalb." Tiada dinamakan kaya lantaran banyak harta, tapi kekayaan yang sebenarnya kekayaan jiwa. Ya. Inilah yang akan kita capai dalam hidup ini, jangka pendek. Upahnya nanti jangka panjang, selama-lamanya. Di mana? Di dalam surga. Tadi tu'minuna billah, iman ko lai tampak. Indak samo jo listrik. Ndak bisa awak manunjuakan ka apak, nan ma nan listrik. Tu baliang-baliang baputa karano ado arus, bola iduik karano ado arus listrik. Suaro tadanga kalua karano ado. Tapi nan listrik tu ditahu awak di ma? Ndak, dibantang kabel kini ko, Pak. Diagiah aliran listrik, ciek, indak, ciek. Ndak tantu di mato awak nan ma nan iduik, mauji no pacik. Kok indak lakek, ibantiang no. Ya kan? Jadi, iman ndak tampak. Nan tampak tu reaksi dari iman. Ya kan? Reaksi iman tu, kayonyo diagiah Allah, alhamdulillah. Bansaik, alhamdulillah. Sia contohnyo? Contohnyo yo Nabi yo, Pak. Karano Nabi ko public figure. Ko manga kini ko? Ui. Beko bagi itu. Kue ka kue sudah mangaji. Ya kan? Ustaz mangaji tu mambagi kue. Beko makan di rumah awak surang-surang. Pulang di rantau kan banyak pitih, nak makan ka nasi kapau. Ya kan? Kegiatan-kegiatan sadang mirip tu jan dibuyarkan. Dengan manganang-angan aia. Kalau ustaz diagiah aia tu lah biaso. Urang nan oto mogok, wah. Baiko sajo ko basa-basi. Suai? Suai. Kita lanjut. Datuak Marajo model itu modelnyo, Pak. Kalau ndak sasuai, jan diundang nan katigo. Kecek apak di Almanar tu, sajo musajik tampeknyo. Sajak viral, Bapak, sampai ka Kalimantan. Ndak diundang urang, siko nanti. Tapi bertegas-tegas. Nah, tu'minuna billah. Jadi reaksinyo, bialah nyo kayo, bialah nyo bansaik, urang tu ndak ado stres. Karano itu permainan Allah untuk pauji awak. Biasonyo, Bu, kalau awak kanai musibah, dalam Quran mano kan disuruah dek Allah mambaco innalillah. Jaleh ayatnyo tu, "Idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi." Tapi Nabi Ayub ndak, Pak. Dapek musibah tu, alhamdulillah, dibaco, nyo tanyo urang, "Baa mangko alhamdulillah dibaco, ya Rasul? Apo sajo nan tajadi dek awak sabarek-barek no, Allah ndak buliah diupek tu, anu Bu, Nabi Ayub kamatian anak, sakali mati, lai tahu Ibu? Sambilan anak gadih rancak-rancak. Ah, maningga anak gadih tu, alhamdulillah, kecek baliau. Kan heran awak? Ditanyo dek Iblis, "Sakali sambilan anak engkau mati, Ayub, lah banci Allah ka engkau?" Ya kan? Kecek Nabi Ayub, anak tu titipan. Ya kan? Allah maagiah, kini Allah maambiak. Ndak ado urusan ambo. Ilang aka Iblis, Pak. Kalau Ayub nan kini, nyo iri aja Iblis tu. Anak kecek Iblis lai, "Ya Allah, ambo ado caro ciek lai. Ah, izinan ambo marusak aratonyo." Nabi Ayub tu ndak ado pedagang Tanah Abang nan sakayo inyo tu. Iyo kayo Nabi Ayub tu, Pak. Banyak nabi ko nan kayo. Iyo kan? Ndak ka talok dek ang doh, insya Allah. Ambo cubo je. Nyo baka gudang aratonyo, nyo baka rumahnyo, abih arato tu. Tapi Nabi Ayub taruih jo santai ka surau. Di wajahnya terlihat wajahnya makin bercahaya. Nyo tunggu dek Iblis sudah sumbayang. Ayub, wah, apo tu nak? Lah nyo panggang dek Allah arato sadonyo. Dari urang paliang kayo, kini waang bansaik takarak aleh. Ado urang kini nyo pahaluih bahaso takarak aleh tu, Pak. Ah, desa tertinggal. Oh, desa tertinggal. Sabananyo urang bansaik takarak aleh tu, nah. Nyo pahaluih bahaso. Apa kata Nabi Ayub? Dahulu Iblis, kutiko arato ko banyak, itu tasita wakatu untuak maurus. Kini arato lah abih, ambo baibadat sajo. Ha. Alai ado urang manggaleh nan sarupo itu, kini lah rugi. Banyak eleh sudah rugi tu. Karano atinyo tasangkuik jo arato tu, ndak ka Allah. Jadi, sangkuikan ati ka Allah. Nan ado di awak tu, bia saketek, bia banyak, itu barang manempe tu nyo. Kalau Allah ka mangatahui kaadaan awak salamo-lamonyo. Jan itu nan dilupokan. Ya kan? Arato ko barang manempe ko nyo. Labiah-labiah kalau panciki lo, Pak. Ya kan? Ndak ado diinfakkan arato ko untuak jalan Allah tu. Banyak na deposito awak, banyak na toko kadai sewaan awak di Aua Kuniang, ya kan? Di Tanah Abang, di ma sajo. Atau awak mati mandadak. Sia dapek, kan? Ha, urang, awak ndak ado bainfak salamo ko tu. Iyo rugi bana tu. Iya kan? Ha, bini mudo tingga. Ha, kawin jo pacar lamonyo. Awak itu sajo dikubua. Yo karate dek malaikat siang malam. Dek indak amuah Allah manyuruah bainfak ko ndak kasado no doh, Pak. Bacolah dek Pak ayat. Wa mimma razaqnahum, wa mimma tu, kalau manuruik nahu saraf, sabahagian. Ndak sado nah. Sabahagian dari arato awak tu bao mati. Ba mambawa arato mati dikubua samo jo awak, ndak mantun doh. Sabalun awak mati, infakan satangah. Katidiang jalan juo lai baisi. Itu kotak infak tu. Jan galak se ka kotak tu, lalu kotak ni kek lah. Ndak baisi tu. Ulang putar baliak. Iyo. Kurang dek banyak, ulang lah ciek lai. Ulang jalan. Iyo kan? Nah, ini bapak-bapak. Buliah untuak pambayia honor guru, indak tabao pitih nan talatak di kas musajik lai. Jadi jamaah ko tu mancari anak, pulang lah baliak. Ustaz ko jauah dari Padang, lah babelok aja dari Batusangka. Tu saketek sajo diagiah honor no. Ari rayo lo. Ah, sudah tu no lah kamatian bini lo. Anu sibuk jamaah tu, Ustaz. Ya. Iya kan? Sudah tu, kan ndak barasil jo iblis tu doh. Iya kan? Ah, karano Nabi Ayub kan hanyo pasanda Allah, bukan aratonyo, bukan anaknyo. Iya kan? Ah, sudah tu iblis maingin aja lah. Ya Allah, Ayub ko kan sakik, ya Allah. Eh, sehat. Sakik lah no, ya Allah. Iya kan? Disakik dek Allah, jo rono gata-gata se saketek, tu lah maruyak samo aia no jo gatah kundua, baun no busuak, enggok langau sinan batalua, babalatuang luko tu. Abih dagiang ko dimakan uleh. Apokah Nabi Ayub manangis? Tidak. Ya Allah, ini semuanya karena Engkau. Saya mohon, jan lidah jo ati ambo baulek lo. Kalau lidah jo ati ndak baulek, ya Allah, baa kecek ambo zikir. Ah, itu nyo ndak minta sehat, lah 17 tahun sakik. Ya kan? Ndak ado nyo pai baubek ka Malaka kan. Terus ketek di Salembo nyo baubek ka Malaka, bantang pitih banyak. Ya kan? Baubek sajo jo aia daun kacang, jo aia banto. Baco namo Nabi, baco namo Allah. Namo Allah dulu tu baru namo Nabi. Sudah tu doa lah, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk." Jadi sambuang jo pantun, pucuak kawa, pucuak kawa, kawa, pucuak. Alah salasai musibah manimpo baliau, alun lai tigo bini rancak-rancak, ampek, tigo minta carai. Dah. Iko ayam muda ndak batalua ko doh. Badan lah sakik-sakik, baulek. Pancarian ndak ado, dari kayo lah bansaik, ah, nan ka kami arok lai. Urut tandeh tarupo anguih. Ndak di ma sauah ka bagantuang lai. Luluak caia karang lalunak, carai salah bini. Alhamdulillah, kecek Nabi Ayub. Mujua kalian mamangkai. Sabananyo carai ko kan jatuah dari laki-laki. Tapi ambo takuik bergetar aras kalau ndak ado alasan untuak mancaraian kalian. Kalian elok-elok salamo. Cuma kalian mintak carai dek ambo lah sakik. Ndak baa jo ambo yang ndak ado bapitih. Hanyo carai elok-elok dek Nabi Ayub. Eh, kalau sampai indak balaki yo, kalian mudo baru, rancak jo kacang bajunjuang. Taratur buah no, kalau kacang ndak bajunjuang, malepeh sajo pamatang, pijak sajo. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, ado istri baliau nan kaampek tu setia, namonyo Rahmah. Dirawat no suami no nan baulek. Ya kan? Datang iblis baliak, "Ayub, ayo manyambah Allah lai. Lah mode iko engkau." Kato Nabi Ayub, "Ambo kecek sajo lah yo," kato Nabi Ayub. "Sadono nan tajadi di ambo, kan engkau bamohon ka Allah. Hanyo kabulkan dek Allah. Engkau lupo baso ambo ko nabi, rasul, ndak ka talok dek engkau doh." Ya kan? Pai sajo lai kecek Nabi Ayub. Pado den sipak gitu. Ya kan? Ah, sudah tu, baliak kanan si iblis. Ndak tantu nan kanyo baco. Ya kan? Samo jo marapulai baru diusia mintuo. Baru diusia mintuo, kironyo marapulai ko bansaik. Urang awak kan ancua cako itu. Kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih. Ah, kalau lah bansaik, Setan di Bilih. Kalau marantau di Tanah Abang, banyak pitihnyo, apo tanjuang-tanjuang minantu. Tapi kok dimagek ka sawah ka parak, tulang nan basisiak, ndak basapo lah. Iyo, batua. Ado nan maiyo, ado nan maindak. Itu otomatis itu mah. Nan iyo tu itu perangai. Itu tidak. Kadang-kadang barubah pandirian lah, ya. Sabab ati awak tu diputa dek Allah. Makonyo awak mandoa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatika." Karena yang bisa menetapkan hati itu Allah. Nyo suruah lai dek Allah, "Ayub, lai talok maangkek kaki saketek?" "Lai," kecek Nabi Ayub. Maangkek kaki, latakan elok-elok, cek. Latakan di tanah baliak, kalua mato aia. Indak bacinakan doh, putiah barasiah, labiah dari aia mineral. Iya kan? Nyo pamandi dek Nabi Ayub, bapak-bapak, bajantuahan ulek tu sadonyo. Tu diminum sataguak, ya kan? Ndak lamo sudah tu diusia. Sapakan kuliknyo lah mulus baliak, samo jo ibu-ibu pulang dari salon. Ya kan? Licin barasiah kasadono. Ah, mulai tu lah manggaleh baliak. Ya kan? Karajonyo badagang lah. Ndak lamo badagang tu doh, alah, ado-ado lo pitihnyo baliak. Urang lah tabiaso manggaleh. Nabi Ayub tu manggaleh sangaik aluih, Pak. Ado urang manggaleh kain di Padang dulu, lai lah tutup, Pak. Atanyo ka pabrik ado manjua tu nah. Itu lah naiak ka langik kadai situ. Ah, akhianyo Nabi Ayub kayo baliak. Kalau kayonyo baliak, a nan tajadi, Pak? Istrinyo nan mintak carai batigo tadi pun mamana ka inyo baliak. "Ayub." Ya. "Baa kaba?" cek Nabi Ayub. "Sia suami kalian kini?" "Itulah, Da. Ndak dapek dek kami suami tu, Da." "Da, sudah dek lah sehat, lah mancari baliak, maafkan kami yo, Da. Dahulu terlanjur dek kami mintak carai, andaknyo kan dirawat uda siko. Da, maafkan kami yo, Da, tarimo kami baliak di." Cek Nabi Ayub, "Alhamdulillah. Kalau mancari lo, ambo tu mancari raso baru lo. Iko lah jajak nan lamo jo." Hanyo tarimo lah baliak. Aja urang nan ka sasaba tu, Pak. Baa mangko bisa, nan nyo pasanda tu Allah. Awak banyak, urang kayo banyak sanda ka arato. Arato ko abih ko. Stres lah tu. Iya kan? Nah. Urang panggadai basanda ka sawah. Abih sawah nyo gadai tu. Iya kan? Jadi basanda ko ka Allah. Itu perdagangan yang tidak rugi. Sudah tu lai, "Wa tujahiduna fi sabilillah." Berjihad pada jalan Allah dengan apa? Dengan harta dan diri. Salah satu Bapak nan pulang dari rantau, Bapak, ambo yakin pasti ado basamo-samo mambantu kampuang. Itu jihad fisabilillah, Pak, dengan harta kita. Dan diri kita diusahakan pulang, karano lah tatahan 2 tahun dek COVID. Nah, COVID tu lah habih. Urang pulang kini ndak ado pakai suntik booster lai. Ambo iyo dulu, Pak. Pai ka Jakarta, booster, diundang urang ngaji, karano alun habih COVID. Kini COVID lah dinyatakan habih. Nah, kalau corona tu, Pak, jan habih. Bialah taruih. Bab itu, itu sajak Nabi Adam lah ado. Lai tahu, Pak, arati corona? Kopi, rokok, nasi. Bilang itu. Balik, Bu. Jadi, jihad fisabilillah itu dengan harta dan diri. Itu perdagangan yang tidak rugi. Ya kan? Banyak itu sarananya. Panti asuhan, fakir miskin, para duafa, anak yatim. Sabab di dunia ko, baa mangko diado jo fakir miskin, baa mangko diado jo dek Allah anak yatim, supayo nan kayo bisa manyantuni. Cubolah kayo sajo, Pak, sadonyo, Pak, kama ka basadakah? Cubolah, kama ka basadakah? Datang ka siko, rumahnyo dari intan. Pai kamari, rumahnyo dari ameh. Awak ka bempak 7 miliar, pitihnyo 700 miliar. Ah, panjang Apak mancari. Kini masih banyak orang yang patut disantun. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, para jemaah, walaupun dalam pantun urang kayo dunia takambang, tapi urang kayo yang beriman itu, dia terpikir orang yang miskin. Kalau di pantun kan itu, urang baso baalang-alang, urang magek maumpa tali, kok nan kayo dunia takambang, nan bansaik baibo ati. Nah, kan itu. Itu menurut pantun. Tapi kalau orang miskin itu imannya tinggi, dia menyerahkan dirinya kepada Allah, dia rasanya kaya. Apa kegembiraan orang miskin, Pak? Kalau nyo taat, di akhirat nanti ndak bara hisab, ah, ndak hisab. Kenapa? Kalau urang kayo, siap-siaplah di akhirat nanti. Dihisab tu. Dari ma datang kayo ang, kecek Allah. Kama ang pagunoan. Bacaro mandapek ang kayo ko. Banyak prosesnya. Jadi, ndak aman juga di akhirat nanti orang kaya kalau ndak taat. Kalau taat, ado urang kayo dijamin masuk surga. Ya, Nabi Sulaiman, Nabi Ayub, Nabi Ibrahim, ya kan? Sahabat Nabi namonyo Abdurrahman bin Auf, tu urang kayo, Pak, tapi dijamin masuk surga. Sabab kekayaannyo tu habih untuak agamo. Ya kan? Kini ado urang kayo, Pak, lah gaek dari ambo ko 80, mambuek rumah kos se lai. Untuak dipasewoan ka mahasiswa. Buliah mambuek rumah kos, tapi ndak dimintak sewonyo lai. Ditanyo ka kampus tu, nama mahasiswa nan anak yatim, fakir miskin, dibuek rumah kos, nyo ndak manyewo sinan. Ah, itu usulan ambo. Banyak urang ndak mamikia itu, Pak. Ya kan? Nyo dirinyo jo nan ka nyo pakayo, pitihnyo jo nan ka nyo pabanyak, ndak amuah mambagi jo nan lain. Urang Piaman manyabuik pan sampilik kariang. Ambo tanyoan, a ciri urang sampilik tu jo, ari ujan payuangnyo kapik. Ka badannyo se ari ujan payuangnyo kapik. WE takaja Honda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dapek ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jadi nama nan lalok di musajik tadi malam tu diusia. Lucu, Buya. Buya ndak diusia bini, bini tu ndak ado. Bu, ado urang batanyo, Lah gaek ko ustaz kamari pai mangaji baa tu. Allah mambujuak ambo, Pak. Nabi Muhammad kamatian bini lalu kama dibawa Allah. Sidratul Muntaha, dipacaliakan ka Nabi Adam, alam yang balum pernah diliek dek Nabi nan 24. Luar biasa kan? Nabi nan 24 ndak diizinkan dek Allah maliek alam tu doh. Ka Nabi Muhammad dipaliek untuak mambujuaknyo kamatian bini. Ya kan, ambo kamatian bini, digarakkan sajo dek Allah, urang-urang Minang di rantau ko maundang mangaji. Malah sampai kini ado urang batanyo, "Ustaz, Ustaz pai ka Bali tu rasio pesawat?" Ndak tahu ambo tu. Sabab lah tibo sajo mintak kartu panduduak ambo jo kartu panduduak anak ambo, ambo kan didampiang dek anak ciek. Atau lah tibo sajo tiket. Ndak ado tasurek di tiket tu bara Bali. Ya kan? Nah, amplopnyo gadang dari Sumatera Barat. Macam ambo kecek, eh? Ya kan? Di Kalimantan, di Bali, di Lombok. Oh, insya Allah, ka kaum muslimin ka Nagari Sambilan, ya? Malaysia. Kalau jadi, ado urang manelepon sapakan nan lalu dari Los Angeles. Jan baluang lah. Ako iyo karaulor gai ko ka Amerika. Itu bujukan Allah. Bab itu, supayo jan tamanuang-manuang jo di rumah. Pak, cubolah dapek kamatian bini. Lai dapek pantun no. Lai. Abih ado tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanah no tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato. Ya Allah. Ndak bisa tu doh, Bu. Ndak bisa tu. Tantu kito mandoakan baliau tu masuak sarugo. Amin. 43 tahun jo ambo, Bu, ndak pernah nyo bacakak jo tetangga. Ado ujuang tu, Ustaz. Ujuang. Jo ambo lai. Bangun kok galak, eh? Nah, Pak, Bu, istri ambo tu sukunyo Malayu. Kutiko ambo kawin ni, umuanyo 20-an. Ko manuruik mato ambo, ko Pak, jan Apak bantah. Rancak bana. Manuruik mato ambo. Abuak no garintiang. Iduang no co dasun tungga. Baa dasun tungga tu, Ustaz, antaro pesek jo mancung. Daguaknyo labah tagantuang. Galak bapiciang. Gigi no aluih-aluih putiah. Kalau minum no aia putiah, wah, nampak mailia siko. Ah, itu lah maningga ambo. Iya kan? Lai tahu ibu-ibu doa ambo? Doa ambo nan partamo di ma ambo mangaji, kini jamaah nan datang ka Al-Manar kan ado dari musala lain, kan, ko? Ambo doaan kasadonyo, "Ya Allah, jamaah nan datang wirid subuah ko, subuah ko paliang barek, ya Allah, masuaklah kasadonyo ka sarugo." Amin. Nah, malah ambo mintak lai, "Ya Allah, di sarugo kudian bini ambo nan lah mati ko jo bini ambo, ya Allah." Umua bara lah mati, Ustaz? Umua 64. Kan lah gaek tu, Ustaz. Baru itu jo Ustaz mintak. Di sarugo tu ndak ado urang gaek. Dimudoan sadono baliak. Nah, kecek Nabi, ibu-ibu nan lah bantuak taruang bawok, bah. Caliaklah muko ibu nan baumua 65 tu, dah taruang babantuak taruang bawok. Pakai ini. Iya kan? Iya, iya, Ibu. Abah baliak bantuak anak gadih umua 19. Tinggi samo jo tinggi Siti Hawa, 20 atau 50 heto. 50 heto tinggi ibu-ibu, kulik putiah sarupo Siti Hawa. Iya kan? Ndak ado sakik-sakik tu, dibatuak, darah tinggi, asam urat. Duduak mau jujur dah lah. Nah, jadi nama nan itam-itam kaliang ko saba sajolah. Kemudian masuak sarugo putiah. Nama nan singkek-singkek ko saba sajolah. Kemudian tonjang, bara? 60 tu. Awak tak gaek-gaek tu. Atu sarugo, Bu. Jadi, tak ado urang gaek di sarugo tu. Ya kan? Satu lagi yang sangat menggembirakan kita, makanan lamak-lamak banyak, tapi awak ndak buang aia gadang, ndak buang aia ketek. Ado urang batanyo, "Lai ndak sakik atu, Ustaz?" Ndak ado nan kalua, dimakan ampasnyo. Inilah surga, diubah oleh Allah sistem tubuh kita. Ya kan? Makanan yang tidak berguna bagi tubuh diolah oleh Allah menjadi keringat. Urang Magek manyabuik paluah. Paluah nan kalua dari pori awak tu bau parfum kasturi. Ado ndak ibu-ibu pakai parfum kasturi? Nan pulang dari rantau kan lah, ndak banyak lagi. Ado? Kalau ado, nah, kantau tu mah. Di Amerika kami bali, Ustaz, kantau. Kasturi tu ado di sarugo. Bau itu paluah awak. Ya Allah, ya Allah. Jadi, maminta ka Allah, bini ambo nan itu juo, bini ambo di, kalau ambo tuka kini tu bini nan kini kalau. Bialah indak dituka deh. Banyak pikiran ambo. Kan, kini umua ambo lah 71, lah layu sadono. Kalau dicari bini, umua 68, 69, kan itu nan sapadan, ya, Pak? Baliak ketek 65, tu lah banyak tu sakik, no. Ya kan? Ado nan asam urat, ado nan saraf terjepit, ado nan vertigo. Nyo Fir'aun duo biaso jadi tigo. Panjang, kan? Ya kan? Jadi, anak Fir'aun dah kan duonyo. Ado tambah lagi sadel tu, cik, tu, onjak-onjak. Apo jadi vertigo namonyo? Mano-mano ka diuruih no? Diri no atau ambo? Ado cari bini nan agak mudo, 49, 50, ya kan? Ah, manganduang ado ambo. Alun lahia anak no lai, ambo mati. Mako buek karajo tu. Jadi cari alo di Magek ko lai, ya. Urang gaek ko tingga jo anak no. Lai tadanga dek ambo tu. Banyak nan babisik-bisik siko. Nah, khusus awak urang jantan ko, Pak, di nagari laki-laki ko kan jantan. Itu ditambah, Pak, di salain dari bini awak, sembilan hurun ain namonyo. Dalam surah Al-Waqi'ah, urang awak manyabuik bidodari. Sambilan tambah padusi untuak awak di sarugo, Pak. Itu diciptakan di sarugo tu, indak di dunia. Itu orisinil, alun ado dek urang Bukik Bacang. Ya kan? Bangalau tarusan. Orisinil, barasiah, azwajum mutahharah. Jan lai ka diresek urang, dikijuk urang tu nah. Kalau gadih di dunia ko, kalau kanai kijuk sajo. Ya kan? Ado urang batanyo, "Ko ndak porno ko, Pak?" "Pak Ustaz, sambilan bini tambah jo bini awak ciek, lai talayani dek awak tu." Kito dibalian mudo, cubolah bayang sajo, Pak, kutiko jolong nikah tu, ndak kuaik, Pak. Lai takana dek, Pak. Nah, awak sarupo itu di sarugo ni. Tunggu lagi bini sambilan lai. Salamo-lamo no mudo tu. Ndak sabulan duo bulan tu, salamo-lamo no. Jadi, apak nan babini ciek, saba sajo. Sambilan di sarugo kudian. 10 ajo bini awak. Ado lo padusi, "Ustaz, kami lai ado lo diagiah dek Allah bidadara sambilan." Kalau diagiah padusi balaki sakali sambilan, balang anak no. Ndak jaleh katurunan no lai. Iya kan? Caliak salah anjiang lai, Bu. Anjiang kalau basadang balaki, kan banyak anjiang jantan tibo. Atanyo kena lah baranak, nan ma nan nampak no lai. Jadi fitrah padusi tu lah balaki buliah piciek sakali dipakai. Kok mati diganti buliah. Kok carai diganti. Tapi kalau balaki sakali banyak, balang anak. Ado nan lupa, ado nan kumbang. Iyo, samo yo anak anjiang. Lai tadanga dek Ibu tu. Jadi, jan bacito-cito balaki sakali banyak. Kalau carai diganti, itu kalau mudo lo. Kalau gaek ajo balaki lah juo lah anak urang. Ya kan? Kalau umua 49, 46, 47, tu mati suami, buliah basuami. Tapi kalau lah 70 jo galak urang, ka tagak tu pinggang lah, kasian tu laki. Ibu-ibu, bapak-bapak, kemudian di surga itu lagi apa? Sampai kini, ibu-ibu mungkin bagalang, bacincin, badukuah, paliang-paliang nan agak jangga, ambo caliak, ndak tabuek galang ko di tangan, lai bapasang ka kaki. Itu paliang-paliang. Tapi di akhirat, di sarugo tu nanti meja makan, meja tamu, kurisi makan, kurisi tamu, dipan, toalet, peralatan-peralatan dalam biliak ibu, tu dari ameh tu. Dari ameh. Ado nan batanyo, lai ndak dirampok nan urang tu? Parampok lah tabanam di narako. Banyak nan ka kateh. Nan manjago malaikat Malik atau Zabaniah. Ya kan? Banyak nan kateh. Nah, kini batanyo ambo ka apak-apak lai, kito kan lah banyak marasokan asam garam. Salamo ko nan nampak danga di ulama, hadis Nabi, buliah ndak kito urang jantan mamakai ameh? Indak. Indak. Iya kan? Iya. Nah, rasio no, kini basuo di urang. Untuak mamaliharo awak jo kiro no, Pak. Aduh, ameh ko ndak abih molekul no doh, walaupun dikikih rancak-rancak, molekul no tatap ado. Awak kan punyo pori. Kalau ari paluah pori tu tabukak, dipakai cincin ameh, masuak ka dalam molekulnyo tu, ka dalam darah. Capek awak pikun. Ujilah. Pikun tu kan ndak rancak, Pak. Umua 55 baru datang minantu jo anak pernah. Ah, sehat kan lupo deh. Kan ndak rancak. Umua 55 lo gaek lah, tapi jo anak lah lupo. Iya kan? Atu ko tak buliah. Padusi bang ko buliah. Padusi haid tiok bulan. Jadi, masuak nan molekul tu ka darah no, kalua malalui darah haid. Jadi, apak kalau haid, pakailah ameh. Ndak dilarang boleh. Apa-apa. Iya kan? Nah. Ado nan batanyo ciek lai, paralu ndak ambo tarangan? Ustaz, kami ndak bisa baranti maisok, Ustaz. Walaupun kami ndak maisok godang garam di Samsu, kami maisok daun nanau, Ustaz. Ndak bisa baranti tu. Ustaz, kok lai elok nasib kami, barek pahalo dari doso, masuak sarugo kami. Lai ado yo siang nan di Allah. Rokok lo. Kasbak tu manuruik mah. Iya kan? Ah, jawabnyo, kalau ka apak ditanyo urang tu. Ndak ado. Dijawab jo ayat, Pak, jan ndak ado tu. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Surah Fussilat tu. Apa yang kamu inginkan disediakan. "Walakum fiha ma tad'un," apa yang kau minta diberi. Jadi, cuma Pak manyalai rokok tu batandang ka narako. Tapi. Nanti, kecek urang nan batanyo tadi. Ah, iya, iya, iya. Jadi, nan ado dalam sarugo tu nan bamanfaat, Pak. Kini batanyo ambo jujur, Pak jawek. Rokok ko walaupun Apak parokok, lai bamanfaat? Indak, Pak. A tandonyo indak. Ndak pernah urang parokok ko manyua bininyo marokok. Dia siko lah duduak jo wan marokok-rokok, ado. Ado, Pak. Ado ndak suami ibu maajak marokok? Indak. Atau anak bujang, Pak, di SMP, di Sanawiyah siko, ya, nak? Marokok jo ayah, ya, dah. Malah Apak ariak kalau nak besok. Ang lalu mancari, ka sakolah rumah esok lah. Atu nan marokok tu ndak manfaat. Supayo jan paniang Apak di sarugo nanti. Barantilah sajak kini. Ini terang Apak tu. Indak tu paniang Apak di sarugo nanti. Kalau iyo ado rokok di sarugo, baralo asbak kiasiang tadi makan. Tu mabu lo sarugo tu. Jadi, perdagangan yang tidak pernah rugi, beriman dengan Allah dan Rasul yang sedalam-dalamnya, berjihad pada jalan Allah dengan harta dan diri. Baik kito nan tingga di kampuang maupun kito nan tingga di rantau, jan lupo itu, itulah perdagangan yang tidak pernah merugi. Nah, itulah tausiah kito pagi kini. Ambo ka dilari lo, baliau lah tibo ka Bisati Sungai Sariak Pariaman. Ya kan? Buai, buai. Piaman ko bako banyak bahasonyo mirip bahaso Inggris. Nyo batapian jo Australia. Jadi ada di